Cześć ludziska, jestem Strategian, a dzisiaj mamy epicką wręcz aktualizację modyfikacji wojen youtuberów. No i w końcu pojawiłem się w takiej modyfikacji. Jesteście gotowi na to, żebym ja kontra cała reszta youtuberów takich jak Ryniu, Lutel, Lotar, Mordeczka czy nawet Lukas stoczył wielki bój, bo Strategian ma wręcz fajne terytoria. A jeżeli nie, to się zaraz przekonacie, bo przecież potężny niedźwiedźlin, komunistyczny przywódca z dziwnym trafem rządem demokratycznym może mieć tutaj dużo do powiedzenia. Zanim zaczniemy rozgrywkę, trzeba przyjrzeć się, jak wygląda sytuacja na świecie. Początkowo możemy zobaczyć, że jak chodzi o prestiż, największy posiada Ryniu. Potem jest Age of Civilization. Aha, to jest tam. Nie, to jest część większa Indii i te Wietnamy, Kongi, Hongi, Mongi, no. My jesteśmy prawie na samym dole. Za to, jak chodzi o ekonomię, jesteśmy prawie na samym dole. Jak chodzi o populację, też jesteśmy prawie na samym dole. Cóż, jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, dlatego zaczynamy rozgrywkę i przybliżę wam jakieś ciekawsze momenty. Potężna armia Strategiana właśnie ruszyła do boju. Cały 1000 wczesnych myśliwców leci walczyć z przeciwnikiem. Tak. A tak poważnie nie wiem, co on robi, bo jego główna armia stoi w stolicy w Madrycie, a 1000 sobie zaczął lecieć, więc stwierdziłem, że to najlepszy moment, żeby pokazać moją potęgę i siłę, jaką posiadamy. Ten 1000 chciał odwiedzić prowincję Rynia, dlatego do niego przybył. Zobaczcie, jaki kozak. Już początkowe limitki są pokazane. Możemy zobaczyć, jak to wygląda limitem pułków. Ej, z limitem pułków wcale nie stoję najgorzej. Mam 72. Ale za co widzę jakiegoś kolegę, Rater ma już większą dyscyplinę od nas. Z maksymalną pojemnością wojska, no to już przegrywam. To Ryniu to jest taki prusak, no. No bez kitu, Ryniu to taki prusak jest. Widzu, jak wrzucisz lajka, to zwiększysz zasięg filmu. Dzięki za wsparcie. Kto ją wygra, bo jakbym wchłonął kogoś, to może miałbym szansę. Może byłaby szansa coś wykombinować. Nawet w wojnach youtuberów zdarza się ten jeden mankament, ten jeden moment. Zobaczcie sobie to. Strategian, rywale, Asewek, Lukas, Lutel. Poprawia relację z Mordeczką. No w sumie tak, pozdrawiam cię Mordeczka. I ma sojusz z Ryniem. Nie ma Ryniu, pozdrawiam cię. Ale się to złożyło, myślałem, że będziemy się bić, a tu sojusz zawarli. Fajne i to fajowe jest. Ale mamy dostęp tutaj do Lutela. Lutel, halo kolego. Lutel, zostaw łapkę, bo jak nie, to wpadniemy. I jest pierwsza wielka wojna światowa. Jest to Lutel, Lukas kontra Mordeczka, z czego Lukas pomaga Mordeczce. Więc ta wojna będzie miała przełożenie na wszystko, bo z tego co widzimy to, no Mordeczka walczy z Lutelem. Z tego co widzimy to Lukasa armia pędzi przez ciśnienie tutaj turecką, w tym momencie flotarową. Jest kłopot, bo armia Mordeczki jest mniejsza. Chociaż Lukas może mu tam wygrać tą wojnę. Ciekawi mnie, dlaczego Lukas stwierdził, że warto zajmować od strony Rynia. Czyżby to była jakaś nawiązka dla Rynia mówiąca: chodź ziomek, wyłaź, ty też się z nami pobij? Czy może nie? Lukas co zajmuje? Pomoże całe. Zaraz do Gdańska by doszedł. Ale była bitwa, w której okazuje się, że Lukas ma słabego generała w ataku, ale ma obronę +1 i ma lepszą obronę. Nie ma lepszej obrony. Ale morale to ma naprawdę lepsze. Chociaż, tak jak widzimy, wystarczyło, żeby dołączyła armia z lepszym generałem pod atak i już tutaj sytuacja się plasuje w ten sposób, że niestety Lukas został zmierzczony. Co ten Mordeczka robi? A Mordeczka dalej, jak to Rosja, siedzi na swoich wielkich, opustoszałych terytoriach. Widzu, jak zostawisz suba, to rozwinie się kanał bardziej. Dzięki za wsparcie. Przemiałkę na terenach Lutela. No dobra, no. Można też tak. Miałem nadzieję, że przyjdzie, ale nie. On woli odbić tereny, wypić sobie z 2 buteleczki i wtedy wpadnie. A za to Lukas straci całą swoją armię i zaczyna się druga wojna światowa. Bo tutaj mamy Asewek kontra Rater. To też jest ciekawa wojna, bo jak wiecie, Asewek ma te wojsko i dodatkowo zajmuje całe Stany Zjednoczone. Także jeżeli on się w niego wbije, może to wyglądać ciekawie. O, Asewek przegrał walkę jedną. Tylko Rater, co ty robisz? Czemu jedna twoja armia stoi na dole, a druga się bije? Przecież ta jedna armia zaraz zostanie zniszczona. Dopiero ruszył armią, no i została ze stack wipe'owana. O nie, dobra. Już wiemy, kto będzie zwycięzcą tej wojny. Za to
Mordeczka wypił buteleczkę i przyszedł na wojnę, tylko zapomniał, że po procentach generałowie słabo się biją. No i tak się oto stało, no. Armia Mordeczki została przez Lutela skorygowana, jak w przyszłości Naddniestrze. Ja cię chwycam, ale tu się dzieją wojny. Jedna wojna się zakończyła i chyba przegrano Mordeczki. Tak, dobrze widzimy. Jest to przegrana Mordeczki i duża część terytoriów ta zabrana. Z tego co widzę, to nie Mordeczka przegrał, to Mordeczka to wygrał. Przynajmniej terytorialnie widać, że dużo prowincji narodowych ma Mordeczka Lutela. Chyba że coś jest skokszone, nie wiem, powiedzcie mi, no. Wydaje mi się, jakby Lutel wygrał tą wojnę, ale może przegrał? Ciężko powiedzieć. Zaczęła się kolejna wojna światowa, w której Flotar wypowiedział wojnę dla Lukasa. No i Lukas ma bardzo ciężką sytuację w tym momencie, ponieważ my się cały czas z Ryniem wzmacniamy, z czego ja w ogóle mam 100 wojska, no i Ryniu ma 100 wojska. No a w Afryce Flotar bije się z Lukasem, tylko że Lukas ma 17 000 żołnierzy. Żałuję, że mój wojownik nie wbił i nie pomaga, bo to mogłoby być ciekawe. Chociaż zobaczymy, no. Moi też mogą się skolidować tutaj i przyjść. No i armia Lukasa została zlukasowana, czyli bardzo szybko skasowana. Tak jak Lukas bardzo często lubił mówić stackwiping, tak jak ja, więc została zestackwipowana. Myślę, że wojna Lukas została zakończona. Jak widzimy, Asewek zajął częściowo terytoria, wbił się na kontynent południowy. No, szkoda Rater, no, miałeś szansę, ale przegrałeś. Podoba mi się to, jak szybko zajmują. O mój Boże, no. Flotar robi flotę. Ale zaczęła się kolejna wojna i w końcu to jest wojna Strategian kontra Lutel ze sprzymierzeńcem, Ryniem. Ciekawe. Z tego co widzimy, to nasze armie tutaj łącznie rynio-strategianowe, strategicznego Rynia, idą sobie i miażdżą przeciwnika. No, wygląda to na to, że chyba Lutel sobie nie poradzi. No, chyba Lutel sobie nie poradzi. Moja jedna armia jest większa od samego Lutela. Zobaczymy. Mogła być bitka. Mogła być, ale jej nie było. Lutela armia dąży do perfekcji i idzie na moją 13. O ty draniu. Co jest? 334? Co ja mam za statystyki? Jesteś słabszy od niego. Czyli mi się tu szczycisz, jesteś słabszy. Jakie masz przewagi cywilizacyjne? Kto to wybierał? Zero akademii, zero niczego, nie pobudowali. Co za noob. No, armia została rozbita, ale nie zniknęła. 1000 przeżył. Za to myślę, że to nie ma znaczenia. Powiem wam, jestem podekscytowany tym sojusznikiem. Ryniu łącznie tutaj, patrzcie, zajmuje. No, Lutela armia niestety nie wytrzymała naporu armii naszej wspólnej. I Polska Lutelowa zostaje przejęta przez Rynia i Strategiana. Dzięki temu, widzowie, macie wiele więcej odcinków. Oczywiście, że tak. Jezu. Dobra, zobaczmy jak to zabiorę. Mój Boże. Ej, zostawiłem takie tereny chyba dla właśnie Rynia. Podoba mi się, ale duże tereny zabrałem tutaj. Stałem się 5. państwem. Dalej jestem za Lukasem? Nie no, prestiżem stałem się 5. Ekonomią stałem się 5., 6. Populacją dalej jestem z tyłu, no. No dobra, no. Zobaczymy co wyjdzie dalej. Mamy wojnę. Mordeczka zaatakował Age of Civilization, z czego chyba przegrywa? Bo jak widzę Age of Civilization... Tak, Mordeczka to przegrał. Został rozbity, bo Age of Civilization ma większą armię, czyli ta wojna będzie przegrana, natomiast powstała kolejna wojna. Jest to Strategian kontra Lukas i znowu wezwałem Rynia do wojny. No ta wojna mnie najbardziej ciekawiła zawsze. Mówiłem, że chcę ją zobaczyć, że chciałbym zobaczyć co wyjdzie, kiedy ja zetrę się z Lukasem. Tylko Lukas jest osłabiony, mocno osłabiony i Ryniu stoi po mojej stronie, więc Lukas sam kontra 2. Panda łysego jak 2 na 1. Dobrze, lecicie panowie, lecicie. On nie ma armii na to. Nie ma armii. Lukas mógłby to jeszcze wygrać. Jakby dobrze załapał część armii, zestackwipował, to miałby szansę to wygrać. Bo 2 główne armie są z lewej strony, natomiast on prze na samą górę i będzie wyłapywał moje mniejsze armie. Chyba że moja druga armia wyłapie Lukasową armię i wyłapała i jest miazga. Ja mam w ogóle jakieś chore przeliczniki na morale i nawet chorą liczbę czołgów jak na taką armię. Czołg współczesny. No moja armia jest silniejsza od niej. Moja armia jest silniejsza od armii Lukasa. To mocno silniejsza. Mamy dyplomatyczne wybrane i dlatego jesteśmy silniejsi. A nie, tak poważnie mamy militarną dominację. Oczywiście wybiorze mniej więcej tak jak ja to bym brał zazwyczaj. Dosłownie. Ten kraj bierze wszystko tak jak ja bym brał. No tylko z wyjątkiem przyrostu naturalnego. Chyba zależy, bo ja często różnie to robię. Więc jedna armia Lukasowa została rozbita. Tereny zostają zajmowane. No i armia Lukasa została porozbijana i zestackwipowana. Czyli to jest koniec. Lukas właśnie padł. Zobaczymy teraz jak tereny zabiorę. Teraz koniec wojny jest. Mamy 87 i mamy kolejną wojnę. Natomiast jak to wygląda? To za wojna? Nie, to nie my mamy. To nie my mamy. To Lukas ma wojnę. Flotar zaatakował Lukasa.
Lukasa i pomaga mu Lutel. No tutaj się będzie dążyło teraz do pięknych rzeczy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mordeczka niestety został rozbity i oddał część terytoriów dla Age of Civilization Łukasza Janowskiego. W ogóle, co to jest za Jodok Ashor? Kim ty, chłopie, jesteś? Jak u mnie jest ktoś taki jak Niedźwiedzin, wiecie, Stalin, Niedźwiedzin, komunistyczny. No kocie, strategian. Ile ty terenów zakosiłeś? Jak ty jesteś potworniaście piękny, ale dużo armii moich biega, jeju. Sojuszujemy się dalej z tego, co widzę, z Ryniem. Pasuje mi to. Pierwszy, który zostanie wyrzucony z tej wojny, to chyba Lukas właśnie, bo z tego, co widzicie tutaj, główne armie Flotaro, Blutelowe kończą Lukasa. Szkoda chłopa, bo miał potencjał jakiś. Jeszcze istnieje. No, ale on już nie wygra. Nie, to już jest niemożliwe. I zaczęła się druga potężna wojna, bo macie wojnę naszą, czyli naszą? Nie, to nie jest nasza. Ryniu został zaatakowany przez Lutela. Ja pomagam i Flotar pomaga. No to wojna ryniowa z Lutelowem, z czego Lutel rozbił armię Rynia, a druga część armii Lutela została też rozbita. My za to gonimy armię Flotara, który przybył i moja ósemka się wbiła w niego, ale została zbita. Natomiast druga armia zostaje rozbita, bo my po prostu wygraliśmy z Flotara armią, tylko on ma teraz większą. On ma teraz znacznie większą armię ode mnie. To nie będzie dobre dla nas. Za to Lutel rozbił Rynia. Kurde, gdyby nasze armie dwie się złączyły, to miałoby sens. I tak właśnie się dzieje. I nasze armie główne rozbiły armię Flotara, natomiast armia Lutela wyłapała mnie. Niestety, moja armia została rozbita. Źle to wygląda. Kurde bolek, ale tu się dzieje. No i jest stack wipe dla armii Rynia. Moja armia też jest praktycznie stack wipe'owana. No, Ryniu w tym momencie sobie nie poradził. Czy to przez zmianę terytoriów, czy to przez zmianę rozwoju? Ciężko powiedzieć, natomiast no, nie podbił żadnego kraju jeszcze. Tylko ja podbiłem tego sojuszu. No sojusze czasami ograniczają. Żeby to było takie coś, że możesz brać w tym sojuszu też prowincję, to tylko chyba jako wasal możesz. Szkoda, bo Lutel został rozbity, a mimo to zrobił robotę. No ja nie mam armii na to, żeby pomóc. Szkoda, naprawdę szkoda. No Ryniu niestety stracił część terytoriów. Nie udało nam się uratować sytuacji. Druga wojna Asewkowo-Raterowa. No i Asewek kolejny raz zaatakował Ratela. Tylko ciekawe w tym momencie, kto to wygra. Stawiam bardziej, że Asewek liczbą wojska, chociaż mogę się mylić, bo z tego co widzę, to Rater ma teraz dwie armie duże, a Asewek tylko jedną. No i rozbił armię Asewka, żeby to było odbicie się od muru i skończenie sytuacji. Zobaczymy w późniejszym terminie. W razie przyspieszam czas. Jest kolejna wojna. W tym momencie Mordeczka zaatakował Lutela i Lukas pomaga dla Mordeczki, czyli Mordeczka walczy sam 1 na 1 z Lukasem, z Lutelem. No i jak widać, niestety znowu się stało to samo co wcześniej, czyli armia Mordeczki sobie po prostu nie radzi z Lutela armią. Lutel jakimś cudem buduje armię, która wytrzymuje każdą próbę czasu i nawet po upadach, nawet po stracie gigantycznej części terenów, dalej jest potężna i potrafiła puścić manto Ryniowi. Jak widzimy, pisało się, bo właśnie Mordeczka też dostał manto. No i się skończyło. Lutel zabrał ogromniastą część terytorium. Szkoda, że napisy się tu psują, że są na małych wyspach, powinni zrobić blokadę, żeby na małych wyspach się nie pojawiały po prostu, bo to brzydko wygląda. Ale tak, no niestety, no. Sytuacja wygląda jak wygląda. Za to Rater tłucze Asewka i Asewek tłucze Ratera i nie wiadomo, kto to wygra wojnę. Jak ciekawie to wygląda. Mamy kolejniastą wojniastą, czyli Flotar zaatakował mnie i pomaga mi Ryniu, a jemu Age of Civilization. Zobaczymy, kto wygra tą wojnę. No, nie wróżę nic dobrego. Mają sporawę armię. My wyłapaliśmy jedną i rozbiliśmy ją, natomiast on prawie rozbił nam drugą armię. Na szczęście moja armia doszedła do sytuacji. Doszła. Utopiła jego armię. No, ale moja armia jakimś cudem nie zaczęła bić się, tak jak powinna. Ale ruszyliśmy na Flotara, ominęliśmy go i popłynęliśmy morzem do Włoch. Nie wiem, co ja robię czasami. Au. To ty robisz tu. Au. Moja armia się mija cały czas. O, niestety, Ryniu został rozbity. I jest wajcha mocy, której ja bez generała rozbiłem armię Flotara. Na szczęście się udało. Dlaczego wy nie stackwipe'ujecie tej armii? Ze stackwipe'uj o strategian. Uczyłem cię stackwipe'owania. No i się skończyło, że oni nas zestackwipe'ują. Niestety. No i jest koniec. Nie ma już nic. Niestety, sojusz Age of Civilization z Flotarem. Ta współpraca nas wykańcza. Szkoda, bo to oznacza mój koniec. Myślałem, że pójdzie inaczej, ale niestety moje państwo sobie nie radzi mózgowo tymi sytuacjami. To, puszczając czas, jak to wyglądać będzie, no zajmą mnie. Po prostu mnie zajmą. Age of Civilization nie chciało, żebym był największym producentem życiowego kraju. Niczego. Tutaj pyk. I teraz będę zajęty. Zobaczymy, jak to zniknę. Wow! Zostałem wypchnięty z Afryki i wypchnięty z
lutelowej Polski. Za to jest kolejna wojna, w której Lutel znowu bije Mordeczkę i znów Mordeczka wypowiedział tą wojnę. I tym razem znowu wygrywa tą wojnę. No, czy oni się nauczą? Raczej nie. To oznacza tylko tyle, że możemy zobaczyć, jak będzie wyglądała lutelowa Polska, ponieważ Lutel znowu zajmie część terytoriów. Patrzcie, jak on lata, jak zajmuje. Ale lata, jak szalony. No i kolejny raz zajął gigantyczną ilość. Tak to jest, jak rozwijacie militarną dominację. Z tego co widzę, to Rater rozbija Asewka. Asewek na początku pierwszej wojny wygrywał, natomiast ta następna wojna to już jest miazga. No po prostu Rater robi dominację i odbija to, co stracił. Zobaczcie sobie, gigantyczna liczba terenów zostaje odebrana. Wszystko to przez winę ekonomii. Mam nadzieję, że jeszcze mi się uda odbić, bo nie każda wojna stracona będzie zakończona. Fakt obronny z Flotarem. Flotar stłukł mnie na kwaśne jabłko i mamy teraz obronny. Sojusz z Ryniem. Kawę pułapy. Co to za wojna? Co to za wojna? Ja zaatakowałem konflikt o zasoby. O te zasoby, o to chodzi. Wypowiedziałem wojnę Lutelowi i ja chcę tereny i Ryniu mi pomaga, jesteśmy sami kontra Lutel, więc jeżeli dobrze pójdzie, to Lutel nie powinien tej wojny wygrać. Nie powinien. Ale wiadomo jak wygląda, czyli Lutel przyjdzie całą swoją armią, moja druga armia będzie się na mnie patrzyła. Na szczęście. Na szczęście Ryniu pomógł. I znowu druga armia moja rozbita. Armia Lutela się dozbraja, odnawia. Ale to jest chyba koniec. To już jest chyba koniec. Tego co widzę, no to nie wygląda za dobrze dla Lutela. Lutel poszedł do nas. Gdyby się nasza armia jedna cofnęła, to zakończyłaby go. To nie wygląda dobrze dla Lutela. Puszczę czas. No cały czas wyłapował nasze mniejsze armie, ale on to wojnę przegrywa. No i jego armia też w końcu została zestackwipowana. Czyli wiemy, że ja już to zajmę. Tylko w jakiej ilości? Zobaczmy, w jakiej ilości ja to pozajmuję. Macie widok? Strategian się pojawił. No i Niemcy i Polska głównie mnie zainteresowała, widzę. Strategian pojawił swoje napisy i stał się przepotężny. Rozejm. Lothar ma sojusz z Mordeczką. Ciekawe rzeczy się dzieją. Jak on ma limitę, Jezu. Kolejna wojna. Lutel walczy z Flotarem. Mordeczka, Lukas w tej wojnie biorą udział. To jest wojna skończona, bo Flotar ma największą armię na całym Bożym świecie, więc niestety, gdyby nasi zaatakowali, to może by to jakoś wyglądało, a niestety tutaj Flotara armia, 220 koła, robi robotę, po prostu robi robotę i Lutel przegra. No gdybyśmy my jeszcze zaatakowali, może z boku coś, tego, wyłapywali, ale tak to chyba Flotar będzie mistrzem tej gry. Pod względami wieloma po prostu nas dominuje. Niestetawy, panowie i panie. I Lutel został cały zjedzony z Flotara. Flotar się nie patyczkuje, Flotar zajmuje wszystko. I ostatni kawałek Lutela został państwem marionetkowym Rynia. Ryniu stwierdził, ja się nie biję, ja po prostu zajmuję. I postawił mu taką flagę na czole. Przegrany Lutel leży tam pobity w rowie, a podbiega do niego Ryniu, wbija mu flagę w głowę. You are mine! You are mine now! Boże, kocham tę grę. Za to Lutel sojusz z Lukasem. No, a my nie mamy sojuszu. Strategia ma sojusz z Age of Civilization. Jaka zdrada Rynia. Co za zdrajca. Ale ja nie mam mocniejszej armii od Rynia. Co on kombinuje? Bez jaja, nie mam mocniejszej armii. Kolejna wojna. Asewek kontra Rater. Tylko Rater ją wypowiada. Nie dziwię się, jak Rater ma 177 zasobności. O, ja jestem w ciemnym radzie, ale Rater to wygra. Mamy wojnę i tak jak się spodziewałem, wypowiedział wojnę potężny strategian dla Lutela. Ja nie zaatakowałem Rynia, ja zaatakowałem Lutela. To mi się podoba, to nie jest zdrada stanu. To nie jest zdrada stanu. Byliśmy sojusznikami przez 200-300 lat, ale moja armia staje zmiażdżona. Jak to wyjdzie? Niestety chyba przegrałem tą wojnę. No, przegrałem tą wojnę. Sojusznik mój za to płynie. Jeżeli zdąży, to ja tą wojnę wygram. I chyba tak będzie. Przybył z odsieczą i popłynął. Odbija, zajmuje. Ja to wygram dlatego, że on to zajął. Ja to wygrywam, bo on to pozajmował. I on jeszcze porozbijał Rynia. Rozumiecie to? Ja nie miałem armii. On po prostu sobie przyszedł, zajął. Zostałem wybustowany przez sojusznika. Widzowie, to jest ta wsio. No i co? Tereny zajęte. Dużo Rynia prowincji też widzę, że zabrałem. No, tym większy, ale czy to tak korzystne? Ratel, co ściągnął Asewkowi tonę prowincji. Wow. No i jest kolejna wojna. Age of Civilization wypowiedział wojnę Mordeczce. I ta wojna skończy się szybciej niż się zaczęła, ponieważ Mordeczka po prostu nie ma wojska i został już rozbity.
zobaczcie sobie. Age of Civilization nawet nie czekało, po prostu wypisywało mordeczkę i go zjadło całego, czyli mordeczka wypadł jako pierwszy z rozgrywki, rozumiecie to? Lucas utrzymał się na tych terenach, dalej istnieje legenda Lucasowa, ale mordeczka został wyrzucony. Mamy dwie wojny, Strategian wypowiedział wojnę Ryniowi i z tego co widzę, to Strategian ma większe wojsko, albo silniejsze wojsko, chyba silniejsze, bo generała nie miałeś, a ja mam dokokszonego, co ty zrobiłeś Strategian? Jestem do tyłu nad tobą, Ryniu, nie wiem co się stało, czasami ta gra mnie zaskakuje. To jest jedna wojna, a druga? Rater wypowiedział wojnę dla Sefka. Ponownie go bije. No to jest ciekawsza wojna. To jest dominacja Europy Zachodniej. Jeżeli ja to wygram, to ja będę dominował, ale z tego co widzę, moja armia jest za mała w porównaniu z armią Rynia. Tylko, no, Lucas ma nawet większą armię ode mnie. Co tu się dzieje? Age of Civilization tutaj pędzi, czy nie? Pędzi do mnie. I Lucas przybył. Chyba przegrałem tą wojnę. No, chyba przewaliłem ją. Age of Civilization przybyło, rozbiło jedną armię Lucasa, ale to tylko jeden stack, a reszta? Halo? No i koniec dla mnie jest, czy nie? Nie jest koniec dla mnie. Jakimś cudem przybył i zdołał odbić tereny, chociaż bardzo blisko było, był już 80%. No, ale finalnie sojusznik wziął mnie na plecy, powiedział: nic się nie bój, ja ci pomogę. No i za darmochę dostaję terytoria. Moja armia nie zrobiła się w pełni chyba nigdy. Okej, no. No i zaraz jest finał. Zobaczymy, ile wezmę z tej wojny. Ile ta wojna mnie kosztowała, to nie powiem, ale ile wezmę z tej wojny, to już jest ciekawe. Boże, jaki dziwny napis. Strategia! Rozrosłem się i Lutela przywróciłem na mapę. Okej, powiedzmy, że jest okej. Lutel zaatakował Rynia. Uwolniłem Lutela i Luter wezwał Flotara, żeby podbić Rynia i ponownie dzieje się to samo, czyli jest miazga. Lutel, jak się tylko pojawia, nawet z mojego kraju nie istniał, zobaczcie co on robi. Jaką miazgę robi, po prostu zajmują tereny Rynia i tyle, i Lutel se zajął i Lutel se wraca i można. Ciekawe jak moja armia ma za tym nadążyć, 361, ja mam dalej 98. O, to jest klasa, bo minęło mało czasu, wykorzystałem to, że Ryniu został podbity, po prostu wjechałem w niego i zajmuję jego terytoria, podbijam jego nowe możliwości i będę chyba jednoczył w końcu Francję i może Wielką Brytanię zacznę zjadać. Częściowo jeszcze mało tych terenów w ogóle moje państwo bierze, bardzo mało. Cóż to za wojna? Lutel z Flotarem kontra ja i Age of Civilization. No, to bardzo przykra wojna, ponieważ ja nie mam żadnych szans za armią Flotara i jak widać to się źle dla mnie kończy. Nawet Age of Civilization nie ma żadnych szans, no gość ma po prostu 500 000 wojska. No to Lutel wraca do istnienia dzięki temu sojuszowi. No, ale mało terenów mi zabrał, tylko moje wojsko nigdy się nie odbuduje. Za każdym razem kończy tak samo. No i to jest chyba mój koniec, bo Flotar mnie zaatakował, jest 1 na 1, tylko co to 1 za 1, jak ja nie mam żadnych szans. Zobaczmy, czy zjem je całego. Tak, no i oficjalnie mogę uznać, że moje państwo przestaje istnieć, jest państwem wyspowym od dzisiaj. Ja teraz buduję potężną armię napoleońską na Korsyce. O, mam jeszcze z Lucasem terytoria na równi. Jestem ostatni. Ekonomia, wow. A Lucas w ogóle na tych terenach, co pozostał, Lucas budował sobie większą ekonomię niż miałem na połowie Europy. No, mówiłem coś o Lucasie? No to ta długowojna nie będzie trwała, ponieważ jak widzicie, Flotar po prostu puścił chorągiewę i usunął Flotara. I Flotar usunął Lucasa, czyli zostałem ja, Alpoki, Lutel, no mało nas zostało, ale widać to już zwycięża w tej kolejce. Atakujący Age of Civilization, z tego co widzimy, to Ryniu chyba też wyleci z tej mapy, chyba że zostanie na jakiejś wyspie, ale to ciekawie wygląda. Okej, czyli nie. Ryniu został usunięty, po prostu. Wbił się Age of Civilization i usunął Rynia. Tak o. No, dla mnie też nie zostało dużo, bo Lutel stwierdził, że to jest czas najwyższy usunąć mnie z istnienia i się mu nie udało dalej, nie usunął mnie. Widocznie zabrał gdzieś jakieś tam z góry terytoria. Bo ja jeszcze mam Gotlandię, rozumiecie to? Ja sobie jestem wszędzie państwem wyspiarskim. Część Sycylii, tutaj sobie Sardynię, Korsykę, no i jeszcze Gotlandię. Ten Flotar, no, zakończył moje istnienie, no. Po prostu zakończył moje istnienie. I ja też wypadłem z tej rozgrywki. Wychodzi na to, że będzie tylko wojna flotarowo inna. Zobaczymy resztę wojen i jak to się zakończy. Z tego co widzimy, to Lutel też wypadł z rozgrywki. Zostało 4 wojowników potężnych. Jak widzę, jeszcze Asawek wypadł z rozgrywki. Został tylko Rater. Alpoki teraz wypada z rozgrywki. No, Apoki też wypadło. Zostało 3 państwa. Kto wygra? Nie wiem. Zobaczymy. Przekonamy się. No i jest wojna, w której niestety Rater wypada z istnienia. Ciekawy byłem, kto to zajmie. Ale nie. Przywrócili Asewka po prostu. Asewek został całkowicie przywrócony. I z lepszą liczbą terenów i lepszą armią. Rozumiecie to? Okej.
Ale komedia. Gość, co zyskał całe państwo, tak kosę. Czwarty gracz i Alpokit został przywrócony jeszcze. O, mówiłem coś, Alpokit już przestał istnieć. Jest wojna, w której Asewek wygrywa z Ratelem, chyba, albo i nie. Jednak Ratel ponownie zmucił Asewka. Okej, ciekawe. Asewek wrócił silniejszy i Asewek wyszedł wolniejszy. Zgoda no, bo to wyglądać zaczynało ciekawie. Kolejna wojna Asewka z Ratelem i kolejny raz Ratel po prostu miażdży. To zaraz dojdzie do momentu, gdzie Ratel będzie miał znowu te same terytoria. I jest wojna. Asewek dostał wojnę od Flotara, więc Flotar powinien zająć całego Asewka. Tego, co mi dobrze wiadomo, to po prostu Flotar tak robi. Kolejna wojna Asewka z Flotarem. Tym razem Flotar zajmiesz go, czy nie? Tak, i tym razem Flotar usunął Asewka. No to Ratel ma już nieciekawą sytuację. Ratel ma nieciekawą sytuację. Kolejna wojna i tym razem Ratel właśnie wije się z Flotarem. Tylko oglądanie tej bitwy to jak wyścig właśnie szczurów, zobaczcie sobie, po prostu Flotar wjechał setką armii, druga setka armii przybyła i to jest koniec, no. Nie ma nawet co oglądać. I kolejna część terenów została zajęta. Ciekawi mnie najbardziej wojna Age of Civilization z Flotarem. Na razie się sojuszują, ale jak zniknie Ratel, to zostaną tylko dwa te kraje i jestem ciekawy, kto to wygra. Chociaż stawiam, że ten pan, to może się trochę zmienić. Asewek znowu został przywrócony na mapę świata, nie wiem gdzie, jakimś cudem znowu się pojawił. Jakaś wyspa czy coś? Nie wiem, ale jest znowu wojna i znowu Flotar rozbił tereny. O, no i jest koniec sojuszu Age of Civilization. Teraz będzie możliwa wojna z Age of Civilization. Jak Age of Civilization padnie, jest ta wojna. Flotar walczy z Age of Civilization. To możemy obejrzeć. To będzie ciekawe starcie na czwóreczce chociaż. To jest ciekawe starcie. No i cała armia Flotara poszła do Ratela. To jest ciekawe, bo Age of Civilization ma silną armię. Jeżeli podzielił armię Flotar, to jest szansa, że to przegra. Albo i nie. Ciężko powiedzieć, no bo nie, Flotar przytłoczył ilością, okej? Flotar ma ma ponad 1 000 000 żołnierzy. Po prostu sobie podzielił armię. 500 000 tu, 500 000 tu, no i niestety. Oficjalnie można powiedzieć, że Flotar tę rozgrywkę wygrał. No już nie ma szans, no gość ma 1 000 000 żołnierzy. Wow. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć i czołem.